Ngiti ba? Ngiti, Lolo. Hello vlog. Ina hello vlog. Ina ba? Hello vlog. Ano sa ka? Uy, you step on my legs. Oh, be careful ah. You get hurt. Be careful. I got it. You did it? You did it? Where are you going? Be careful, are you falling down? Down. You're falling down. Careful. Nakapalit ka na? In your eyes. Wow. Wow, JB, you're eating very well. Wow, JB. Yung kamot og bata kaon gutom, gutom ba? Gutom? Gutom ka? Mana ni kaon kay mo diha? Ay tumbi ang luto ha. Is it yummy? Do you like the food? Do you like? GB, do you like the food? Yeah? Hey! Don't wipe on your clothes. Oh my god. Yummy. I wipe. Where's the people here, JV? Where are they? Not here. It's not here. So where are they? Are they? Yeah. What should do to the people is there on the left? On the left? Yeah. They're left? Yeah. The left? Why? Why is that? What's up with the Why they are gone? What did you do to them? taking the fly in the sky? The sky. They fly in the sky? Sky chorus. Sky chorus. You drink water. Chorus. No screaming. Drink water, please. Can you drink water? Ano sa JB? Nagsingit-singit ko. Manong singit-singit man ka? Ha? Manong singit-singit man ka JB? Dagan na kwarta JB ni table oh. Sibol, oh. Na, dagan money oh. Gagalan money. Mhm. Gagalan money. Asa din Papa JB? Gagalan money. Dagan money. Asa si Papa Iso? Oh, Rocky. Rocky. Chorus.
Asa si Papa? Lucky. Yak! Oh, sakit pang ka, uy. Habol. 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 Habol, habol. Pai. Yakol. Ha? Asa si Mama Ibeb? Asa si... Asa Papa Lujon? Gawas sa pod? Sarado na pultahan kay nay manok mo sulod. Sarado dali. Be careful your hand, ha? Very good. Ang lakaw? Biyaan na punta? Biyaan ko mata. Kita na pong duha ni, bilin? Binuntaan ng tao. Asa di sulod Wilin na tao. Wilin na ta. Kita mo ganda ba, uy? Kita do. Ow, it's painful. Pain. I'm gonna eat you. Ay! Nakita, uy. Oh, nanas, papalo dyan, oh. Makita ka na baka. Nanas, papalo dyan. Close the door. Thank you. Very good. Very good, JB. Good job, tuk-tuk. Tuk-tuk. Ah! Mami lagi tikin lagi. Kitikin banganan ka niya mo? Asa si Papa Iso di ay? Ikaon? Ikaw mumo? Na di mumo ni JB? Nakita ang mumo ani? Asa man? Itudlo ko no asa mumo. Hello. Boom. Itudlo ko no asa mumo be? Asa dapit ang mumo katindog? Ako mumo! Ako deh mumu di abi kuda kita mumu aku deh tuh mumu di ay atot mata. Aku deh mumu di ay. Huh? Excuse me sir. Hi sir. Asa ta paingon karon di degree? Asa ta mga to? Wala ka ta? Uban ka lang mumu ka GB? Mumu na GB ba? Ayoko pa akalangga kay sakit man na. Tama, JB. Kinamot, anday. Ganahan man dyan, kinamot din man yung kutsara. Eating very well, JB. Good job. Eat more. Nangyo sa dira. Taro nga, hungit. Hugaw na ka. Ato mo wala. Taro nga, hungit. Boss. Ano ba niya? Boss bye. Taray. Ano? Dito duro. Susudaan ni mo. Baka? Sabaw baka? Putol. Ay, dito nila. Lapan. Dito ba? Ano na ko? Oh. Ano na sila? Ako sila ko boss. Ang kakay. Hindi na mo hindi na ba? Panginan naman. Nasa kuan. Sud. Lami. Ikaw na. Kutsara. Very good. Come on, malagyan mo gamit kutsara. Mano magkinamot man. Ha? Mas bunta na ay. Tarawa ng bag. Ne? Din. Ay, ito ni Marje. Natara diha ang bag. Ano bang mo? Na. Wow. Mamagod mawa. Ha? Mamagod mawa. Dibayaran na galit ka na ho. 1,000 di pagpakita. Hindi okay mo sa gawa ba? Kailangan naman ko na may gising si Amon sa kuapod. Uy, birikuda, bibi ng bagitan eh. Kamo sa kayo mo bagay, kamo kayo sa musungit oh. Yummy. Daw labi kayo. Kinamot na pod.
Kutsara lang. Ayaw kinamot. Kutsara lang. Kaya naman ay sabaw. Nami. Tawa. Mami. Mami, kaya na. Saan siya din? Ano mo? Gusto din. Ano siya? Nami, ay. Ay, kamao sa mongit papi. Boss, asa agyon, boss? Ha? Asa agyon? Anak kila na. Ano ito niya? Ore sa dati suka ba? Ha? Bayad ka ba tong? Bukan ha? Wala bayad to dito. Anong kana to bayad ka to ba to? Dito ah? Oh. Eat lang nga. Eat more. Use your spoon. Can you use your spoon, please? Ah. Ano yan? Kaan, Zibi, oy. Zibi, masa pagpuag lami. Ana? Ayan ka, o, Zibi. Kalami sa kansa ako, oy. Ano bayad ba? Bayad na ano mo? Ano to? Ano to lagi? Ano na ako? Ano na to sa ano? Ha? Sa Iloilo. Nagbang ka lang nga pagkaugtarong. Ang dami na may tubig na dyan. Kagasan na ni John.